Un chaud. Un chaud. Demande à Pasteur Sabi de lancer derrière de la rue. You are here. I speak you now. You are rising from now. Praise being full over everything. You are seated in our praise. You are here. You are here. I speak you now. You are rising from now. Praise being full over everything. You are seated in our praise. This is prophetic. This is prophetic. I can feel it in the air. We lift our praise and you change the atmosphere. We are open now. Everybody singing out. Oh, oh, oh. Hear me now. This sound of praise. Make it louder. The daily order. Lift it up and shout His name. Oh, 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 oh. Let it out. This sound of praise. Make it louder. The daily order. Lift it up and shout His name. Oh, Pasteur Sabi. as we pray, well, I can feel the change as your presence now invades. Being full of the broken chains, reaching those that giving way. This is prophetic, I can feel it in the air. Maman, allons-y. Lift our praise and we change the atmosphere. We have open now, everybody singing out. I am free, burning out this sound of praise. Make it louder than any other. Lift me up and shout His name. Oh, oh, this sound of praise. Make it louder than any other. Lift me up and shout His name. Oh, Alléluia. Halleluja! Est-ce qu'on peut acclamer encore plus fort pour le Seigneur? Können wir dem Herrn noch mehr einen Applaus schenken? Est-ce qu'on peut acclamer encore plus que ça? Können wir dem Herrn einen Applaus schenken? Ah, est-ce qu'on peut acclamer, acclame. Können wir dem Herrn einen Applaus Déjà. schenken? Voilà, tandis que nos choristes sont en train de rentrer, on peut acclamer encore pour le Seigneur. Wir dürfen dem Herrn Acclame. weiterhin einen Applaus schenken. Voilà. Merci beaucoup, nous allons prier. Vielen Dank, wir wollen zuerst beten. Seigneur, nous te disons merci pour ce privilège que tu nous as accordé d'être là ce soir. Herr, wir sagen dir Danke für das Privileg, was du uns erwiesen hast, C'était- heute Abend sein zu dürfen. C'était un projet, Das war ein Projekt, un rêve, einen Traum, mais aujourd'hui aber heute est devenu une réalisation. es ist zu einer Realität, zu einer Verwirklichung geworden. Mais la Bible nous dit qu'il y a beaucoup de projets dans le cœur de l'homme, Die Bibel sagt, es gibt viele Projekte im Herz eines Menschen. mais c'est le dessein de l'Éternel qui s'accomplit. Es ist aber der Ratschluss des Herrn, was zustande kommt. Merci d'avoir permis, Seigneur, la réalisation de ce projet. Danke, dass du dieses Projekt real Nous te gemacht bénissons. hast. Wir segnen dich. Enseigne-nous Lehre du uns dans le nom puissant de im Jésus. mächtigen Namen Jesus. Amen. Amen. On peut s'asseoir Wir können uns alle et on acclame hinsetzen, encore pour le der Seigneur. Herr und dass unsere Ehepaar einen Applaus schenken. Maintenant, le moment d'acclamer est venu. Jetzt ist es die Zeit, wo wir wirklich uns freuen können. Ne? On va vraiment acclamer, ne vous fatiguez pas. Das werden wir tun. Sei bitte nicht müde. Voilà. Si dans la salle, il y a personne qui écoute l'allemand Gibt es im Raum Leute, die weder Deutsch et il écoute seulement l'anglais, peut aller là-bas la technique pour qu'on lui donne les écouteurs. noch Französisch verstehen? Also, if you have people in the room who just No understand English. English,
You can go back to the man in black and yellow. He will Comme give ça, you tu some hearing pouvais for you avoir to l'accès receive everything translated in English. à la prédication. So if English is only what you can understand, please feel free to Rapidement, go le thème que to nous allons him. partager ce soir Also das Thema, worüber wir heute sprechen wollen, s'intitule lautet Jouir permanemment de son mariage. seine Ehe dauerhaft genießen. Jouir permanemment de son mariage. Seine Ehe dauerhaft genießen. Nous allons lire dans Ecclésiaste chapitre 9, Und dafür wollen wir in Prediger Kapitel 9 lesen, le verset 9. Vers 9. Jouis de la vie avec la femme que tu aimes pendant tous les jours de ta vie de vanité que Dieu t'a donné sous le soleil pendant tous les jours de ta vanité, car c'est la part dans ta vie au milieu de ton travail que tu fais sous le soleil. Also, ich lese hier vorne Prediger Kapitel 9, Vers 9. Genieße das Leben mit der Frau, die du lieb hast, solange du das alte Leben hast, das dir Gott unter der Sonne gegeben hat. Denn das ist dein Teil am Leben und bei deiner Mühe, mit der du dich mühst, unter der Sonne. Amen. Jouis de la vie avec la femme que tu aimes, Genieße das Leben mit der Frau, die du lieb hast. avec la femme que Dieu t'a donnée durant ton séjour sur la terre. Mit der Frau, die der Herr dir gegeben hat, als du auf der Erde bist. Je reprends que notre thème que nous sommes en train de parler, Ich wiederhole noch einmal das Thema, worüber wir reden, jouir permanemment de son mariage. lautet also seine Ehe dauerhaft genießen. En fait, le mariage, Die Ehe, c'est l'union de deux personnes de sexe opposé. das ist das Zusammenkommen von zwei Leuten aus unterschiedlichem Geschlecht, Comme nous regardons devant nous ici. wie wir es hier sehen können. Cela veut dire que c'est l'union de l'homme et la femme. Das ist das Zusammenkommen von einem Mann und einer Frau. C'est l'institution que Dieu a établie de la création. Die Ehe ist auch eine Institution, die der Herr bei der Schöpfung etabliert hat. C'est la première institution que Dieu a établie après la création. Es ist sogar die erste, die der Herr etabliert hatte. C'est le mariage. Das ist die Ehe. Parce que c'est à travers cela que Dieu devait réaliser le projet de la multiplication. Denn durch die Ehe wollte der Herr das Ziel der Vermehrung von Menschen erreichen. Mais aujourd'hui, je veux seulement parler de jouir permanemment de son mariage. Heute möchte ich nur darüber reden, wie man seine Ehe dauerhaft genießen kann. Ecclésiaste dit ceci. Prediger, lass uns es wissen. Il donne le conseil de jouir à tout moment de la femme que Dieu t'a donnée durant ton séjour sur la terre. Sagt, wir sollten uns jede Zeit auf die Frau freuen, die der Herr uns auf der Erde gegeben hat. Il dit pendant te dire la paix, Sagt, bei deiner Mühe, ta joie, ta jouissance, tu retrouves cela dans le mariage. deine Freude wirst du in der Ehe finden. Cela veut dire qu'il veut nous dire que le mariage c'est un lieu délicieux. Möchte uns dadurch sagen, dass die Ehe ein Ort der Freude ist. Le mariage c'est un lieu de joie. Die Ehe ist ein Ort wirklich, wo wir was genießen können. La Bible dit quand Dieu a créé toutes choses, Die Bibel sagt, nachdem der Herr alles geschaffen hat, il a créé les animaux, les arbres, tout ce que nous voyons dans la nature. hatte Tieren, Bäume, alles, was wir in der Natur sehen können, geschaffen. Et il a demandé à Adam de donner même le nom. Und fragte sogar Adam, dass die ganze Tiere benennen sollte. Mais Adam n'était pas vraiment joyeux. Aber Adam war wirklich nicht vollkommen froh. Parce qu'il regardait toutes les espèces étaient deux à deux. Denn schaute sich alle Tiere und sie waren alle 2 zu 2. Mais lui, il était seul, War aber allein. dans la solitude. Allein, also in der Einsamkeit. Et maintenant, Dieu a regardé l'homme. Und Gott schaute sich den Mensch an. Comment est-ce que
j'ai créé l'homme, j'ai tout mis ici à sa disposition. Wie kann es sein? Ich habe den Mensch geschaffen und ihm alles zur Les Verfügung poissons, gestellt. Fische, le flair, Blumen, les animaux. Tieren. Mais l'homme était triste. Aber der Mann war weiterhin traurig. Bien-aimé de Dieu, Geliebte des il y a Herrn. des tristesses qui peuvent partir seulement à travers le mariage. Es gibt Traurigkeiten, die nur durch die Ehe verschwinden können. Amen. Je te dis, Ich sag's tu peux dir. demander ceux qui sont ici. Du kannst die Leute Il y a fragen, des die solitudes qui peuvent verheiratet seulement partir à travers le mariage. Es gibt Einsamkeiten, die nur verschwinden können durch die Ehe. Tu peux commencer à faire la thérapie, Du kannst zur Therapie gehen, wenn tu du peux, magst. tu peux commencer à faire le sport, Du kannst Sport machen. rencontre avec des Du amis, kannst Menschen begegnen. mais après, quand vous allez finir ces rencontres, Aber nach der Begegnung tu rentres encore comme Adam sait. fährst du zurück nach Hause allein. C'est comme ça que Dieu dit, Und so sagte Gott, il n'est pas bon que l'homme soit es ist seul. nicht gut, dass der Mensch allein wird. Je lui ferai une aide Ich semblable. werde ihm eine Hilfe machen. Et la Bible dit dans Genèse chapitre 2, le verset 18, Und die Bibel lässt uns im 1. Mose Kapitel 2, Vers 18 c'est wissen, Dieu qui a projeté, c'est Dieu qui a organisé ce projet. es war Gott, der wirklich dieses Projekt veranstaltet hat. C'est la vision de Dieu. Es war die Vision Gottes. Mais la Bible dit ceci, Und die Bibel sagt noch quand dazu, Dieu a tiré l'os dans le côté de l'homme pour créer la femme, als Gott von der Riebe des Menschen, als Gott eine Riebe des Mannes genommen hat, um die Frau zu schaffen, dans Genèse chapitre 2, le verset 18 jusqu'à 23, im 1. Mose Kapitel 2, Vers 18 bis la 23, Bible dit l'homme était endormi. lass uns die Bibel wissen, dass der Mann dabei eingeschlafen Normalement, war. quand nous dormons, on ne comprend rien. Und wenn wir schlafen, verstehen wir eigentlich nichts. C'est la période de l'inconscient. Es ist eine Zeit, wo wir unbewusst sind. Mais quand Dieu a fini de créer Ève, Aber als Gott fertig war mit der Schöpfung et que Eva l'homme se réveillait de son und als sommeil, der Mann aufstand, il regarde seulement une créature merveilleuse. schaute sich so eine wunderbare Schöpfung. Directement, il commence à chanter. Und sofort fing an. Il zu était un singen. parolier qui n'a pas de niveau. Fing an, einfach Gedichte auszusprechen. Là, maintenant, il a eu la joie. Da hat Freude gehabt. Dieu ne lui avait rien dit. Gott hatte ihm noch nichts Mais il gesagt. a vu seulement une personne qui lui ressemble. Aber hat nur jemanden gesehen, der ihm endlich war. Directement le sourire aux Und lèvres. sofort fing an zu lachen. Voici l'os de mes os, Siehe, sie ist Riebe meine Riebe, la chair de ma chair. Fleisch meines Fleisches. Alléluia. Alléluia. C'est là où Adam a retrouvé la joie Da hat Adam seine Freude wieder à gefunden. travers de son partenaire. Durch seine Ehefrau. Mais maintenant, nous disons ici, vivre permanent ou bien jouir permanemment de son mariage. Aber wir sagen hier, seine Ehe dauerhaft genießen. Bien-aimé, le mariage, c'est un lieu de joie. Geliebte des Herrn, die Ehe ist ein Ort der Freude. Pour ceux qui n'ont pas encore marié, Alle, die noch Single sind, en dehors des salut que nous avons en Jésus-Christ, außerhalb das Heil, was wir in Jesus Christus bekommen tu ne peux haben, pas trouver le bonheur ailleurs si ce n'est que dans le mariage. gibt es keine weitere Freude, gibt es nicht eine so vergleichbare Freude wie die Freude, die man in der Ehe Même si tu bekommen aimes kann. tes parents, je ne sais pas comment, Auch wenn du deine Eltern magst, ils ne peuvent jamais prendre la place de ton épouse ou de ton mari. können sie nicht die Stellung dein Ehemann oder deine Ehefrau übernehmen. Alors, maintenant, Und nun, ce que vous devez comprendre que pour vivre le mariage, pour jouir permanemment de votre mariage, was müssen wir denn verstehen oder tun, um unsere Ehe dauerhaft genießen zu können? vous devez comprendre d'abord que Dieu vous a donné ce partenaire comme cadeau. Das Erste, was zu verstehen ist die Tatsache, dass Gott euch den Partner, die Partnerin als Geschenk gegeben hat. Comment faire pour jouir permanemment de son bonheur dans son Wie mariage? kann man wirklich seine Ehe dauerhaft genießen? Bien-aimé, tu connais lorsqu'on se marie au début. Geliebte des Herrn, wenn wir heiraten am Anfang, On est encore jeune. da sind wir noch jung. Ça dépend de l'âge que vous êtes marié. Es hängt auch davon ab, mit wie viel Alter ihr geheiratet habt.
Je ne sais pas comment expliquer ça, Ich weiß nicht, wie ich das erklären kann. mais ceux qui sont mariés connaissent ce que je dis. Aber die Leute, die geheiratet haben, die Il verstehen. y a la flamme de l'amour. Es gibt so eine Flamme der Liebe. Donc personne ne veut blesser l'autre. Keiner möchte den anderen verletzen. Le matin, chatte. Morgen, Après 10 Schatz. minutes, tu chattes. Ein Mittag, Schatz. Je t'aime. Ich liebe dich. Si ce n'est pas là, le soleil ne va pas Wenn du apparaître. nicht da bist, kann die Sonne nicht erscheinen. Donc l'amour s'enflamme. Die Liebe ist da, voller Au Flamme. début. Am Anfang. Mais qu'est-ce qui se passe après 5 ans, après 10 ans, nous regardons le même gens qui s'embrassaient en route, qui marchaient côte à côte, maintenant dit que non, je ne veux plus. Aber was geschieht, damit nach 5 Jahren, nach 10 Jahren, Leute, die sich die ganze Zeit auf der Straße geküsst haben, Leute, die immer Hand in Hand gelaufen sind, sagen, du reichst mir jetzt aus. Cela veut dire qu'il y a un problème de joie. Es heißt, es gibt ein Problem der Freude. C'est ça en fait le problème. Und das ist ein Problem. Voilà pourquoi je dis comment faire. Und daher möchte ich den Punkt erwähnen, wie kann man die Ehe dauerhaft Je genießen. peux même commencer d'abord à énumérer certaines causes qui refroidissent votre flamme de l'amour. Aber bevor dass wir es tun, möchte ich hier ein paar Punkte, ein paar Ursachen nennen, die die Liebe in einer Ehe einfach bremsen können. Si je posais la question ici à tous les couples, chacun va donner les causes. Wenn ich hier alle Ehepaare die Frage stellen würde, dann würde jeder eine Ursache nennen können. Quand ta femme au début, premier enfant, tu l'as porté, Wenn deine Ehefrau am Anfang das erste Kind bekommen hatte, dann hast du sie weiterhin getragen. moi-même je portais, Ich auch, ich habe sie getragen. mais Ne? dernièrement j'ai essayé. Aber vor kurzem habe ich es noch Je probiert. n'arrive plus à Ich supporter. schaffe es nicht mehr. Ich kann sie nicht mehr tragen. C'est à cause parce qu'elle a pris ce que j'aime. Denn sie hat jetzt den Körper, die ich mag. Ça veut dire que je voulais que ma femme prenne du poids. Ich wollte, dass meine Ehefrau zunimmt. Et maintenant, elle a pris ce que j'aime. Und jetzt hat sie zugenommen. Porter maintenant devient dur. Und ich schaffe es nicht mehr, sie zu tragen. Mais je suis tellement heureux dans Aber ça. ich bin glücklich, dass sie jetzt das Gewicht hat, was mir gefällt. Alléluia. Ah, ça. Voilà. Alléluia. Quelles sont les causes qui peuvent être à la base de diminution de votre joie, de bonheur dans le foyer? Welche Ursachen können die Liebe in einer Ehe bremsen? Première cause, c'est le conflit. Erste Ursache, Konflikten. Répétition des conflits dans le foyer. Wenn Konflikten sich vermehren in einer Ehe. Lorsqu'il y a les conflits, Wenn es Konflikte gibt, le bisou commence à disparaître. dann küsst man sich nicht mehr so oft. Lorsqu'il y a les conflits, Wenn es Konflikte gibt, le nom même de chat ou de bébé papa devient dur. dann Spitznamen werden manchmal sogar zurückgenommen. Ne? Est-ce que c'est pas vrai? Schatz wird nicht mehr oft gesagt. Stimmt C'est es? pas vrai? Stimmt es? Ah non, vous ne faites pas ça. Hein? Also stimmt es bei euch oder nicht? Es stimmt Moi-même, nicht bei si euch. je suis blessé, Auch wenn ich verletzt bin. le nom que j'utilise pour appeler ma femme de l'amour, c'est le même nom que je l'appelle. Dieser Spitzname, was ich meine Ehefrau gibt, um ihr meine Liebe zu zeigen, die nutze ich weiter. Mais au début de notre mariage, Aber am Anfang, quand ma femme était blessée, als meine Frau verletzt war, elle ne t'appelle pas, sie ruft dich nicht mehr an. elle ne cite même pas ton nom. Sie nennt dich nicht mal mehr mit deinem Vornamen. Elle va dire qu'il y a telle chose à faire, il y a telle chose Sie à faire. sagt nur, es gibt dieses und jenes zu tun. Sie benennt dich nicht mal. Je lui demandais même mon nom, tu ne connais plus. Ich fragte sie manchmal, kennst du nicht mal, wie ich heiße? Est-ce que vous comprenez cela? Versteht ihr, was ich Il y a la meine? gens maintenant, ton nom qu'il t'appelle souvent c'est Chat, mais quand elle est fâchée, maintenant tu deviens Jean. Also zum Beispiel, dein Mann oder deine Ehefrau nennt dich Schatz, aber wenn sie verletzt ist, dann nennt sie dich Jean. Also La wie normalerweise répétition heißt. de conflits dans le foyer Die Vermehrung von Konflikten in einer Ehe enlève la flamme, können die Flamme bremsen, enlève le reduzieren. bonheur, Es kann eure Glück einfach wegnehmen. enlève même le souvenir. Es kann sogar die Erinnerungen, die Vous ne schönen devez jamais oublier Erinnerungen des souvenirs à zerstören. cause des horaires, à cause de fautes. Aber schöne Erinnerungen sollte man nie vergessen aufgrund von Fehlern oder Verletzungen. Ne direz pas avec le conflit dans votre foyer. Und bitte, lasst es nicht zu, dass Konflikte dauerhaft bleiben in der Ehe. Deuxième cause que je peux donner, Zweite Ursache, die ich nennen kann, changement de priorité dans wenn,
dans la vie des partenaires ou d'intérêt. Also, wenn die Prioritäten sich ändern oder die Interesse von dem Partner, der Partnerin sich ändern. Quand tu te mariais, la priorité était l'amour. Als du geheiratet hattest, war die Priorität die Liebe. Après, maintenant, il y a les enfants. Dann kommen die Kinder. La femme ne veut plus le mari. Und die Frau möchte nicht mehr der Ehemann dabei Tu peux haben. partir. Sie sagt, du kannst doch Les enfants là weggehen. sont venus. Aber wie sind die Kinder zustande Si tu gekommen? ne voulais pas le mariage, tu voulais les enfants, il fallait dire ça au début. Wenn du von vorne an keine Ehemann haben wolltest, sondern nur Kinder, dann hättest du es von vorne an sagen sollen. Les enfants ne peuvent jamais prendre la place du mari ni de la femme. Les enfants sont le résultat de votre amour. Okay. Kinder dürfen nie die Stellung der der Ehefrau oder des Ehemannes übernehmen. Nein, denn Kinder sind das Ergebnis eurer Liebe. Je peux dire aussi une autre priorité, peut-être maintenant ton mari a perdu le travail ou la femme qui n'a plus de moyens, je ne connais pas si c'est. Also ein anderes Beispiel wäre der Fall, wo der Ehemann seinen Job verliert oder die Ehefrau auch ihren Job verliert. Alléluia. Halleluja. Tu vas toujours rester. Willst du weiterhin Le bleiben? nom de chat va toujours Willst continuer. du deinen Partner, deine Partnerin weiterhin Schatz nennen? Vous avez la réponse. Die Antwort ist bei euch. Une autre cause, c'est l'infidélité. Eine andere Ursache, es ist Untreue. Ce qui peut empêcher que vous jouissiez bien de votre mariage, c'est l'infidélité de partenaire. Was verhindern kann, dass ihr die Ehe dauerhaft genießt, das ist Untreu in der Ehe. Malachie chapitre 2, le verset 14 à 16. Malachi Kapitel 2, Vers 14 zu 16. La Bible ne permet pas qu'un partenaire partage son bonheur avec une autre personne du dehors. Die Bibel erlaubt es nicht, dass Ehepartner Beziehungen pflegen mit Leuten da draußen. L'infidélité, Untreue c'est quelque chose qui enlève totalement la confiance. ist wirklich etwas, was das Vertrauen vollkommen wegnehmen kann. Marie, soyez fidèle à votre épouse. Ehemänner, sei eure Ehefrauen Épouse, treu. soyez fidèle à votre mari. Ehefrauen, sei eure Ehemänner treu. Parce que si vous êtes infidèle, Denn seid ihr untreu, vous partez, je ne sais pas quoi, vous êtes en train de creuser votre tombe. dann seid ihr dabei, eure eigene Grab zu begraben. Voilà, une autre cause, je veux parler, c'est la routine dans le foyer. Eine andere Ursache wäre zum Beispiel den Alltag, also Alltagsroutine in der Ehe. Ah, la routine, donc, vous avez un même style de vie depuis 1960, ce n'est que ça. Alltagsroutine, ihr habt das gleiche, ihr macht das Gleiche seit 1960 irgendwas, immer wieder das Vous Gleiche. mangez seulement à la maison, au restaurant, vous ne partez pas. Ihr isst immer zu Hause, niemals geht ihr ins Restaurant. Quand vous étiez des fiancés, Aber als ihr noch verlobt wart, tout le restaurant de Nürnberg, alle Restaurants in Nürnberg, les rendez-vous, c'était dans des endroits, les hôtels, je ne sais pas ihr quoi, habt des restaurants. ihr seid immer ins Restaurant gegangen, um euch dort zu treffen. Ihr habt Nürnberg zusammen L'homme entdeckt. voulait challenger son épouse. Der Ehemann oder der Verlobte wollte die Verlobte Et quand vous entrez dans le herausfordern. mariage, Und jetzt, dass ihr geheiratet habt, c'est fini. ist es Vous ne vorbei. partez plus au restaurant, Ihr geht nie wieder vous ne draußen. sortez plus, Also ihr geht nicht mehr ins vous ne Restaurant. voyagez plus. Ihr reiset nicht mehr. Et la femme qui brillait avant, qui mettait les tire-lignes jusqu'ici, elle met le pharaon, il n'y a plus. Maintenant, elle devient Vierge Marie. Die Ehefrau, die vorher immer so sich gepflegt hat, Make-up getragen hat und wirklich aufgepasst hatte, sie macht es nicht mehr. Sie Elle bleibt n'a einfach plus la so. propreté. Sie wird manchmal sogar nicht mehr sauber. Je vous assure, Ich versichere es. l'homme jusqu'à sa mort aime toujours voir sa femme briller, être belle. Ein Ehemann bis zu seinem Tod möchte es immer sehen, dass seine Ehefrau schön ist und dass sie strahlt. Mais toi, tu t'habilles seulement propre quand tu pars au travail. Aber du bemühst dich nur, wenn du draußen gehst zur Arbeit. Acclamons d'abord pour le Seigneur. Lass uns der Herr einen Applaus schenken. Tu vas voir, on voit les femmes quand elles partent au travail, elles s'habillent propre, elles mettent si c'est le rouge en l'air, elles se maquillent, tu sais comment là. Du wirst sehen, Frauen, wenn sie zur Arbeit gehen, sie machen sich schick an, Make-up,
Frisur, Gloss, alles. Nous les hommes aussi, nous le mari, on a besoin de ça. Wir, auch die Ehemänner, wir brauchen diese Le Schönheit. parfait là que zu Hause. vous mettez quand vous partez au travail, nous on a besoin de ça aussi. Diese Parfüm, die ihr nur trägt, wenn ihr zur Arbeit geht, die brauchen wir auch zu Hause. C'est la même chose aussi pour toi l'homme. Und das gilt auch für dich als Mann. Tu laisses les cheveux comme Samson tandis que ta femme n'aime pas. Du lässt deine Haare so viel wachsen wie die Haare von Samson, obwohl du weißt, dass deine Ehefrau sowas nicht mag. Un dernier point que je veux parler, Eine letzte Ursache für heute, parce qu'il y en a beaucoup, denn es gibt so c'est viele, les occupations, l'occupation. das sind Beschäftigungen. Les occupations peuvent presser votre amour comme ça. Beschäftigungen können eure Liebe so unterdrücken. Je dois travailler. Ich muss arbeiten Et qui gehen. t'a dit que tu ne dois pas travailler? Wer hat gesagt, dass du nicht Tu arbeiten finis le sollst? travail, tu arrives à la maison, Du bist fertig mit der Arbeit, du kommst zu Hause, c'est l'ordinateur. dann nimmst du dein PC vor Donc dir. maintenant, ta femme ou ton mari dans la maison, là, c'est quoi? C'est le jouet, mais c'est la décoration. Also, was ist jetzt los? Ist dein Mann oder deine Frau zu Hause nur ein Spielzeug oder wie? S'il y a un mari ici qui privilège le travail plus que son épouse, comprends que déjà, votre bonheur est en train d'être réduit doucement, doucement. Wenn es ein Mann hier oder eine Frau hier, die seine Arbeit, als Priorität zuerst setzt, im Vergleich zu dem Partner oder den Partnerin, dann solltest du wissen, dass eure Ehe langsam aber sicher sinkt. Ton première occupation, c'est ton épouse. Deine erste Beschäftigung sollte deine Ehefrau Et sein. la femme aussi. Und du auch als Première Ehefrau. occupation, c'est ton mari. Deine erste Beschäftigung ist dein Ehemann. Mais si vous mettez d'autres choses devant, Aber wenn ihr weitere Sachen vorne bringt, comprenez déjà, la flamme de l'amour est en danger. dann wird die Flamme der Liebe ins Gefahr kommen. Et les femmes sont spécialistes de dire que je suis là seulement pour les enfants. Und Frauen sind wirklich Meisterin bei der Sache zu sagen, ich bin nur da wegen den Kindern. Même après 10 ans de mariage, tu dois toujours demander à ta femme, est-ce que vraiment tu es toujours heureuse? Auch nach 10 Jahren der Ehe solltest du deine Ehefrau die Frage stellen, bist du wirklich glücklich? Si tu vois que ta femme ne dit plus de mots, vraiment, dit que vraiment tu me donnes la joie et tout, c'est un danger. Wenn du merkst, dass deine Ehefrau dich nicht mehr lobt, dich nicht mehr sowas sagt wie, du bringst mir Freude, ich bin dir dankbar, das ist gefährlich. Alors, pour chuter maintenant, comment jouir permanemment de son mariage? Jetzt, wie kann man die Ehe dauerhaft On va donner genießen? quelques solutions à cause de temps. Wir werden nur ein paar Lösungen geben, denn wir schauen auf die Zeit hin. Première solution, Erste Lösung, c'est que vous devez comprendre das, was ihr verstehen sollt, pour jouir permanemment du bonheur dans votre foyer. das, was ihr braucht, um eure Ehe dauerhaft zu genießen. Vous devez avoir la reconnaissance de ce don que Dieu vous a donné. Es ist zuerst die Dankbarkeit haben für den Partner oder die Partnerin. La Bible dit celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Die Bibel sagt, derjenige, der eine Frau findet, findet Glück. Tu dois être reconnaissant Du musst dankbar sein, que Dieu t'a donné une belle épouse, dass der Herr dir so eine schöne Frau gegeben que Dieu t'a hat. donné un bel homme. Dass der Herr dir so einen schönen Mann gegeben Tu te hat. réveilles, tu dis, oh Seigneur, merci pour ce Dann créature merveilleux que stehst tu du as mis à auf und côté de moi. sagst zu deinem Partner, danke für diese wunderbare Person, die du an meine Seite gebracht hast. Plusieurs fois, parfois, je dis ça à ma femme, je dis, Seigneur, je te dis merci de m'avoir accordé la grâce d'avoir cette épouse. Und das sage ich meine Frau oft. Ich sagte, Herr, danke, dass du mir die Gnade erwiesen hast, Parce so qu'il y a des eine moments, Frau zu haben. Tu n'as plus le mot à exprimer. Denn manchmal, in manchen Situationen hast du kein Wörter mehr. Il faut avoir cette reconnaissance Aber wir sollten weiterhin dankbar bleiben. de l'homme que Dieu t'a donné. Sei es für den Mann, die der Herr De la dir femme que Dieu gegeben t'a donnée. hat, oder für die Frau, die der Herr dir gegeben Dans hat. le foyer, quand l'un des partenaires n'a plus la reconnaissance, c'est déjà un danger. Wenn in einer Ehe ein Partnerteil Mangel an Dankbarkeit zeigt, dann ist es schon eine Gefahr. Deuxième solution, Zweite c'est le Lösung, souvenir de votre premier amour. die Erinnerung an eure erste Liebe. Le souvenir de votre premier amour. Oder die Erinnerung an den Anfang, wie ihr gestartet Si je habt. demandais ici, plusieurs vont donner. Wenn ich hier die Frage stellen würde, dann würde ich von vielen eine Antwort bekommen. Ce que vous devez comprendre quand on se marie, Wenn wir heiraten, personne ne reste jeune.
dann sollten wir verstehen, dass keiner jung für immer bleibt. Tu étais mignon, tu n'avais pas le ventre, parfois tu prends le ventre avec le temps. Du warst schön schlank und hattest kein Bauchfett und jetzt hast du Bauchfett genommen. On vieillit avec le temps. Wir werden alt mit der Zeit. Il y a beaucoup de critères que nous perdons avec l'âge. Es gibt viele physische Eigenschaften, die verloren gehen mit der Zeit. Alors, quel que soit ce que ton mari, ta femme peut devenir avec le temps, Also egal wie dein Ehemann oder deine Ehefrau mit der Zeit tu aussieht, dois toujours l'aimer comme le premier jour que tu l'avais vu. solltest du oder sie so lieben wie am Anfang. Tu crois que ta femme, ton mari va rester comme il est? Glaubst du, dass dein Partner, deine Partnerin so bleiben wird, wie Après sie ist? 10 ans, après 15 ans, après Nach 20 ans, 10 Jahren, 20 Jahren, 15 tu Jahren, vas voir peut-être la calvitie sort. vielleicht wirst du sehen, es gibt keine Haare Le mehr ventre hier, sort. es gibt ein bisschen Bauchfett Et hier, il est toujours celui que tu avais accepté et tu avais choisi. aber der bleibt weiterhin derjenige, zu dem du Ja gesagt hattest. Tu dois toujours, comme je dis, Du musst garder immer, les souvenirs de votre premier amour. also ihr sollt immer die Erinnerung an den Anfang der Liebe behalten. La Bible dit ça dans Apocalypse chapitre 2, le verset 4. Die Bibel lässt es uns wissen in Offenbarung Kapitel 2, J'ai un Vers 4, problème contre toi wo der Herr sagt, ich habe ein Problem gegen parce dich, que tu as perdu ton premier denn amour. du hast deine erste Liebe verloren. Ne perdez pas votre premier amour. Ihr sollt eure erste Liebe nicht verloren. Amen. Amen. Souviens-toi d'où tu es tombé. Erinnert dich daran, was ist passiert? Reprenez ce que vous avez commencé à faire. Kehrt zurück, wie ihr am Anfang wart. Vous allez ressusciter la flamme. Und so wird die Flamme erneut geweckt. Parce que vous n'avez pas de vie. Denn ihr habt nicht zwei Leben zu Vous devez leben. jouir de votre mariage. Ihr sollt eure Ehe nun und jetzt genießen. Tu rentres du travail. Du kommst von der Arbeit Tu viens trouver seulement ta femme. und dann siehst du deine Frau, die ist schon frustriert. Et toi, là, tu étais au travail, tu as été stressé. Und du warst am Arbeitsplatz, du wurdest dort gestresst. Tu viens maintenant finir ça à la maison. Du kommst zu Hause mit deinem Stress. Même si tu étais stressé dehors, Auch wenn man dich draußen quand gestresst tu hat, arrives seulement à la wenn maison, du zu Hause c'est kommst, là où il y a le repos. da gibt es Ruhe. C'est là où il y a le Da jardin. gibt es den Garten. Est-ce que Chat, ça va? Frag Qu'est-ce qui sie, ne va Schatz, pas? geht es dir gut? Non. Was geht es nicht? C'est là où tu retrouves le réconfort. Da solltest du, und es ist so, dass du dort deine Tröst Bien-aimé. wiederfindest. Geliebte des Déjà Herrn. là, la société nous stresse. Die Gesellschaft stresst uns schon Et genug. maintenant, tu tombes encore dans le foyer qui a le stress. Tu n'as plus la vie. Und wenn jetzt auch in deiner Ehe Stress wirklich da ist, dann hast du kein Leben mehr. Est-ce que vous comprenez cela? Versteht ihr, was ich sage? Lorsque je regarde les couples qui ont le problème dans leur foyer, j'ai toujours pitié d'eux. Wenn ich mir Ehepaare anschaue, die Probleme haben, die tun mir so weh, Parce que je considère que tu n'as plus la vie. denn ich denke mir, dann hast du kein Leben mehr. Parce que la vie qui te reste, tu dois vivre avec l'épouse ou le mari qui est avec. Denn bis zu deinem Tod musst du mit deiner Ehefrau oder deinem Ehemann leben. Gardez la flamme je disais que vous devez garder votre premier amour. Ihr Avoir les sollt- souvenirs de votre premier amour. Ihr sollt die Erinnerung an den Anfang eurer Liebe Et beibehalten. troisième moyen, Dritte Mittel, c'est garder la flamme de votre garder la flamme de votre amour. die Flamme eurer Liebe zu bewahren oder bewahren zu wissen. L'amour n'est pas statique, Liebe ist nicht Statik, mais l'amour se renouvelle, se réveille. sondern die Liebe kann erneu erweckt werden. L'amour se renouvelle. Die Liebe wird erneut. L'amour est comme le feu. Liebe ist wie Feuer. S'il n'y a plus le bois, Wenn es kein Holz mehr il gibt, faut augmenter le bois. dann muss man Holz dazugeben, damit die Flamme bleibt. Parce que de plus en plus que le bois s'éteint, Denn je weniger Holz es gibt, c'est comme ça que l'amour aussi s'éteint. desto gering wird die Liebe. Vous pouvez lire ça dans le Cantique, le chapitre 8, le verset 6 à 7. Das könnt ihr in Höchstlieder Kapitel 8, Vers 6 zu 7 lesen. Appréciez ta femme. Lern es deine Frau Dis que tu es wertzuschätzen. tellement belle. Sag ihr, du bist wunderschön. Les femmes wie aiment die de Julia parole. heute. Frauen mögen schöne Wörter. Tu peux garder la flamme à travers les appréciations, Du kannst die Liebe bewahren, indem du deine Ehefrau à wertschätzt. travers les cadeaux, Indem du deine Ehefrau Geschenke à machst. travers
de surprises agréables. indem du deine Ehefrau positive Überraschungen Pas à tout machst. moment de jugement. Es sollte nicht immer Urteil sein, Beurteilungen, Les appréciations sondern Wertschätzungen de bonnes paroles mit guten que tu dis Wörtern, à ton die partenaire, du deinem Partner ça sagst. renouvelle la flamme. Es erneuert die Ça augmente Liebe. la confiance. Dadurch wird das Vertrauen Vous wachsen. devez garder cette flamme. Diese Flamme müsst ihr Un dernier point, je bewahren. veux parler, Ein letzter Punkt, worüber ich avoir reden will. l'esprit de pardon. Man sollte vergeben Le können. pardon. Die Vergebung. Quand vous lisez ça dans 1 Corinthiens chapitre 13, le verset 4 jusqu'à 8, Liest ihr das im 1. Korinther Kapitel 13, Vers 4 zu 8? la Bible dit l'amour supporte tout. Die Bibel lässt uns wissen, die Liebe L'amour erträgt est alles. patient. Die Liebe ist geduldig. L'amour pardonne tout. Die Liebe vergibt alles. Si tu ne pardonnes pas dans le mariage, Vergibst du nicht in deine Ehe, vous n'allez pas vivre la joie. dann werdet ihr keine Freude Vous n'allez erleben. pas vivre le bonheur. Ihr werdet keine Freude erleben. Avant, Vorher, quand je commettais une erreur, als ich Fehler machte, ma femme me disait, je te pardonne, sagte meine Ehefrau zu mir, ich mais vergebe ne fais dir, plus jamais l'erreur. aber tut es nie wieder. Je lui dis que c'est mieux que je mette alors. Ich habe ihr gesagt, es ist besser, dass ich sterbe. Parce que celui qui est vivant Denn derjenige, der lebt, peut toujours commettre des erreurs. kann Fehler machen. Je ne dis pas l'infidélité, Ich rede hier nicht über mais il peut Untreue toujours sein. avoir des erreurs. Aber man kann immer wieder Fehler machen. Et ce n'est pas les erreurs que nous préparons, que je vais faire ceci. Und Non. es ist nicht so, als würde ich sagen, ich bereite es fort, ich sage, ich werde diesen Fehler machen und diesen noch. Vous avez reçu les gens brusquement à la maison, Ihr habt zum Beispiel Leute plötzlich zu Hause on t'a empfangen. demandé quelque chose, tu as déjà donné la réponse et l'autre n'est pas d'accord. Man hat dich um etwas gefragt, du hast die Antwort schnell gegeben und die Partnerin ist nicht einverstanden. Il faut avoir l'esprit de pardon. Man sollte es lernen zu Le vergeben. pardon, c'est un ingrédient puissant de l'amour. Die Vergebung ist ein wichtiger Schlüssel Ça für va die Ehe. garder votre flamme. Es wird eure Flamme Parce que bewahren. quand vous pardonnez, Denn wenn ihr vergibt, vous êtes libéré. seid ihr frei. Et dernièrement, Und dernier mot que je peux dire, das Letzte, was et ich sagen kann, il faut faire recours à Dieu dans la prière. man sollte es lernen, Gottes Angesicht zu suchen Quand vous im n'arrivez Gebet. pas à vous pardonner. Wenn ihr das nicht hinkriegt, euch zu Et il vergeben. faut toujours l'innovation. Und man sollte immer was Neues in der Ehe C'est comme bringen. ça que vous pouvez jouir permanemment de votre mariage. So könnt ihr eure Ehe dauerhaft genießen. Voilà, nous sommes à la fin. Wir sind am Ende gekommen. Comprenez que le mariage, c'est un endroit de joie. Versteht, dass die Ehe ein Ort der Freude ist. C'est un lieu de bonheur. Es ist ein Ort wirklich, wo wir Glück erleben Pour ceux qui ne können. sont pas encore mariés, Für Leute, die noch je Single vous sind, encourage de se marier. ich ermutige euch, Le heiratet, mariage est secret. denn die Ehe ist süß. Le mariage est très bon. Die Ehe ist sehr gut. Alors vous devez vivre cette joie Und diese Freude sollt ihr dans la erleben volonté du Seigneur. im Wille des Herrn. Parce qu'aujourd'hui, de ce qu'on présente de ce que nous présentons sur le mariage, mais le monde nous présente. Denn heute, was die Welt uns zeigt, was die Ehe angeht, Non, je ne vais pas perdre ma vie. na, ich will nicht mein Leben Nous, on est verloren. dedans. Wir sind aber schon Ça fait verheiratet. 11 ans. Seit 11 Jahren. Me voilà ngebu. Aber ich bin noch Me da. voilà joyeux. Ich bin froh. Alléluia. Amen. Oh, si tu as un mariage qui a des problèmes, je veux prier que le Seigneur puisse guérir ton foyer. Wenn du gerade in deiner Ehe Probleme, Schwierigkeiten erlebst, bete ich dafür, dass der Herr euch Lösungen und Heilung Nous schenkt. allons nous tenir debout. Lasst uns nun gemeinsam Je bitte veux prier aufstehen, et nous allons passer à l'acte. denn der Pastor wird beten und es geht weiter. Seigneur, nous te disons merci Herr, wir sagen dir Danke pour ce message que tu nous as donné. für die Botschaft, die du uns gegeben hast, Jouis permanemment de notre mariage. dass wir unsere Ehe dauerhaft genießen Nous sollen. te bénissons parce que si tu as établi cette institution Wir segnen dich, denn du bist derjenige, der diese Institution etabliert hast, afin de donner à l'homme ce qu'il n'avait pas, damit der Mann das bekommt, was er nicht hatte. afin de faire découvrir à l'homme ce qu'il n'avait pas. Damit der Mann das entdeckt, was er nicht kannte. Je veux prier pour chacun ici là, Ich bete für jeden von qui est uns, encore célibataire. alle die Single sind, Quand il va se marier, wenn sie heiraten que werden, son mariage ne soit pas un cauchemar, die Ehe sollte nicht zu einem Albtraum, mais une bénédiction. sondern zu einer Segnung.
Pour ceux qui sont mariés, Für alle, die verheiratet sind, je viens prier que la flamme de l'amour soit maintenue et augmente encore. bete ich, dass die Flamme der Liebe bewahrt wird und dass sie sogar Et wächst. ceux qui ont les conflits, Leute, die durch Konflikte je gehen, prie Seigneur que tu restaures leur für confiance sie bete ich, dass du, oh Herr, das Vertrauen et wiederherstellst leur joie de vivre und ensemble. die Freude zusammen zu Au wohnen. nom de Im Jésus. mächtigen Namen Amen. Jesu. Amen. Est-ce qu'on peut Können wir dem acclamer? Herrn Acclamer. Applaus schenken? Maintenant,